Tere õhtust! Mina olen Antti Lillak Eesti Rahva Muuseumist, töötan muuseumiõpetajana hoopis haridusala peal. Ja mida on mul uut öelda siin, kus väga paljud on juba mõtted ära öeldud ja eriti just eelmine kõneleja Salla tegelikult ütles väga palju sellist ka, mida meilgi siin Eestis ja Eesti Rahva Muuseumis oleme juba seoses eakate inimestega ja nende vabatahtliku kaasamisega läbi elanud ja kogenud. Ma räägin eesti keeles, aga slaidid on mul siin inglise keelest, nii et saab erinevates keeltes loodetavasti infot. Kõigepealt pealkiri on hoopiski Eesti Rahva Muuseumi Sõprade Seltsi 25-aastasest kogemusest. Muuseum ise asutati 110 aastat tagasi samuti suuresti vabatahtlike toega, et sel ajal toimusid annetused muuseumi heaks ja koguti vanavara, mida meil praegugi suurem osas näitustel ja kogudes on. Ja kuna muuseumi ülesandeks tänapäeval on samuti endiselt koguda, säilitada, uurida ja tutvustada seda pärandit, siis on selge, et endiselt on meil seda laiapõhjalist vabatahtlike ja üldse kogukonna tuge vaja. Ja sellepärast saigi tehtud aastal 1994, siis kui Eesti oli just iseseisvaks saanud, MTÜ nimega Eesti Rahva Muuseumi Sõprade Selts. Sellepärast, et ajad olid võrreldes nõukogude aega ju muutunud, ühiskond hakkas vaikselt aktiivsemaks minema, inimesed tundsid, et nende käes on võimalused midagi ise ka muuta või vähemalt muutustele kaasa aidata. Ja seltsi eesmärkideks sai kirja, et toetada, aidata muuseumit tema sellistest projektipõhistest tegevustest, tema eesmärkides ja suundades, aga samuti eraldi veel, et säilitada, uurida ja tutvustada nii Eesti, soome-ugri rahvaste kui ka Eestis elavate erinevate rahvusrühmade rahvakultuuri. Ja tänavu tähistas Sõprade Selts 25. aastapäeva, nii et selline veerand 100 juubel. Selle ajaga on seltsiga liitunud umbes 1700 liiget ja tänapäeval tegutseb umbes 900 aktiivset liiget. Ja 2019. aasta esimese poole aasta seisuga võib öelda, et umbes pooled liitunutest on tegelikult üle 50 aasta vanused. Nii et tegelikult siin see eakate kaasamine seltsi tegevuses on hästi olulisel kohal. Teisalt ei ole tegemist ainult eakaid ühendava seltsiga, vaid tuleb ka peredega inimesi liitub ja nooremaid inimesi. Ja olete muidugi kõik oodatud ise ka liituma Eesti Rahva Muuseumi Sõprade Seltsiga. Meil on koordinaator Sirje Madisson, kes on ka mul siin niiviisi hoidmas sellist vaimselt kätt, et tema tegeleb sellega, et hoiab andmebaasi, ta teab, kes on liikmed, millised on nende liikmete vajadused, huvid, ootused ja vastavalt sellele võib pakkuda neile ka siis erinevaid ülesandeid. Nii. Jah. Tuleb öelda, et nende eri vanuses inimeste selline sotsiaalne ja professionaalne taust on üsna erinev. Et need kõiki tegelikult ühendab asjaolu, et nad on kultuuriliselt aktiivsed, nad on sotsiaalselt aktiivsed, nad tahavad kindlasti midagi sellist sisukat teha. Vanematel inimestel tihtipeale on aega küll rohkem, aga tõesti, nagu siin juba eelnevaltki räägiti tegelikult, et nad vajavad suhtlust. Nad võivad muidu jääda niiviisi koju, neilt on midagi nagu senist harjumust pärast ära kadunud. Ja mida siis muuseumis vabatahtlik inimene saab siis teha? Kõige tavalisem on muidugi selline konkreetne, mingisugune reaalne töö ja tegevus, aga mitte ainult.
et on ka nii-öelda sellist nagu e-vabatahtlikkust, et inimene, kes ei saa tulla kohale, et midagi ette võtta, võib näiteks hoopiski jagada mingit kultuuriliselt olulist informatsiooni oma tutvusringkondades ja kontaktide seas. Ta võib hoopiski näiteks vastata muuseumi koostatud ankeetidele ja olla Eesti Rahva Muuseumi kirjasaatjate sellises võrgustikus ja pakkuda uurijatele just väärtuslikku informatsiooni selle kohta, kuidas tänapäeval või minevikus Eesti või nii-öelda Eesti kõige laiemas mõttes, mitte ainult Eesti riigiga piiritletult, aga kuidas see Eesti igapäevaelu on olnud. Mõned näited, tegelikult on neid, võib lugeda ilmselt hilja õhtuni välja, aga piirdume mõne näitega. Siis, kui see samane maja, kus me praegu oleme, 2016. aastal avati, siis tegelikult siinsamas näituste uste juures üle 6 kuu olidki vabatahtlikud, kes pakkusid nii-öelda sellist klienditeenindustuge. Nad kontrollisid pileteid, nad aitasid külastajaid informatsiooni andmisega, nad suhtlesid pidevalt, sealjuures on mitmeid väga häid eri keelte tundjaid, nii et tegemist oli kindlasti asjaga, mis nii muuseumile oli kasulik, kui ka inimesele kindlasti jõukohane paljudele. Samuti on Sõprade Seltsi liikmed kaasa aidanud erinevate rahvaürituste korraldamisele, näiteks Raadil toimub igal suvel suur Tartu linna jaanitule tähistamine ja sealgi sellised igapäevased ja praktilised tegevused. Ja võib öelda seda, et eakatel on tihtipeale tekkinud elus selline nagu ajaline tunnetus ja nad oskavad väärtustada ajaloolise ja kultuurilise pärimuse või pärandi säilitamise ja edasikestmise vajadust. Sellepärast näiteks Sõprade Selts on võtnud endale ülesandeks hoolitseda kultuuriliselt oluliste isikute hauaplatside korrashoiu eest. Jakob Hurt, üks Eesti Rahva Muuseumi asutaja, idee väljakäija, tema asutamiseni paraku ei jõudnud. Tema hauda on koristatud aastaid ja seda ka kajastatud meedias ja etnograaf Helmi Kurrik, kes ka muuseumiga oli seotud, tema perekonna hauaplats on Sõprade Seltsi nii-öelda hoole alla võetud. Ühe uue tegevusena on siin koostöös Tartu rahvusvahelise majaga olnud kultuurikursuste korraldamine uussisserändajatele. Et muuseumis on ikka tore käia tegelikult, sellepärast, et tegelikult on võimalik väga palju erinevaid aspekte näha iga kord, kui sa uuesti ustest sisse astud. Ja jällegi Eesti Rahva Muuseum, Sõprade Selts ja rahvusvaheline maja pakkusid välismaalastele sellised Eesti kultuuri kohta infot ja jällegi vabatahtlike panus, kes oskasid ka erinevaid keeli, nende kursusel osalejate toetamisel oli päris oluline. Nii, muidugi tuleb rääkida siin ka sellest, et kuidas inimesi motiveerida. Üks asi on muidugi see missioonitunne, mida nad teevad, aga Sõprade Selts on korraldanud iga aasta väga populaarseid kultuuriliselt tihedaid väljasõite erinevatesse maailma paikadesse ja päris tähtis on see ka, et ikkagi kogu aeg näidata seda, mis toimub, mida vabatahtlikud teevad siis meedias, näiteks avalikult. Nii aastaraamatus, mis kannab nime Lee, nii ajakirjanduses kui ka tänapäeval sotsiaalmeedias, näiteks Ermi Sõprade Seltsi Facebooki lehel tasub alati ära mainida, kui keegi midagi jällegi omast heast tahtest on teinud. Ja minu lõpumõtted ongi kätte jõudnud. Kõige peamine motivaator eaka inimese jaoks tegelikult, nagu Salla ka ütles, et see sotsiaalne koostegemine on ka siin väga tähtis, aga ikkagi selline missioonitunne, et minu tegevusest midagi sõltub ja muutub ja maailm on natuke parem koht, on üks oluliseid.
Aga väga oluline on sealjuures ka, et ikkagi sellele inimesele tõesti öeldakse aitäh, et teda tunnustatakse, et ta tunneb, et kogukond, kellele ta seda nii-öelda kõige otsesemalt teeb, peegeldab talle vastu ka seda. Nii, aitäh!